Welcome to Digos City. May you feel the warmth of our people and the spirit of Padigosan in every step you take. I don't think they heard me the first time, so I gotta say it again for them. I ain't felt this good in a minute. Only, I ain't tryna rent it. It feel like it's third down, so I'ma stiff arm like I'm Emmitt Smith. Yeah, I'm going in, baby. Yeah, I'm tryna win, baby. Yeah, you know the biz, baby. Yeah, you know the biz, baby. The way we win, it ain't fair. But ask, do I care? Do I care? I'ma just do my thing, do my thing, do my thing. I'ma just live my life, live my life, live my life. I'ma do what I want, yeah that's right, yeah that's right. I'ma just do my thing, do my thing, do my thing. Left, right, yeah. Bring out the conga, bring out the bass, bring out the L. I got the chase, I got the gold. All of my necklace and a smile, you can't erase. There's the window circle over here. We like to wild out and get weird. We like The 5-day celebration of the 2025 Padigosan Festival is now officially open. But do I care? Asa kabay kanindot mas pahiyom ay pagsabayan sa selebrasyon. Hulyo na sa tanan magtigom-tigom Isigit sa atong higayon. Higayon nga magpasalamat. Higayon nga magsadya ug maghiusa alang sa mas nindot ug maluntaron nga kaugmaon sa Digos City. Palakpakan ng Digos City. Kada iyang ibong mapasalamaton, kaubang naglawig sa una hangtod karon. Laag na bay mukuyog ta sa panon, isinggit sa kalipay gasang nga naangkon. Mabuhay ang Padigosan, mabuhay ang syudad sa Digos. Mag-ubanda sa kalingawan, sa dagat man o kinaiyahan. Suluyong tangi, mas init man o ulan. Anhin na sa Padigosan, mag-ubanda sa kalingawan, sa dagat man o kinaiyahan. Suluyong tangi, mas init man o ulan. Anhin na sa Padigosan, mag-ubanda sa kalingawan, sa dagat man o kinaiyahan. Suluyong tangigos, init man o inclusive, intergenerational, and deeply rooted in community. Moda Digoseños inspire us to create a future where everyone belongs on this runway. Aron ang atong makabot pa ang tumang
kalambuan para sa tuwang syudad, kung kitang tanan magtinabangay. Our young performers tonight are not just entertainers, they are the next generation of artists, cultural ambassadors, and leaders who will continue to make Digos City proud. Together, let us make the 2025 Padigosan Festival one to remember, not only for its colors and joy, but for the pride it inspires in all of us. Atong himuon nga malungtaron ang kasadya, dili lang sa ting festival, kundi sa ato ang adlaw-adlaw nga kinabuhi isip mapasigarbuhong Digosenyo. Padayon Digos, padayon Padigosan, padayon hugpong Digosenyos, mabuhay ang Digos City. Daghang salamat ug maayong gabi kanatong tanan. Asa kapay kaning lupas pahiyon, kahayag sa panagway unsay selebrasyon. May Hulyo na sa tanan magtigong-tigong, isinggit sa kalihim. Happy Padigusan Festival! Tunay ka sa Padigosan! Mag-ubanta sa Kalingawan!